Komið sæl og verið velkomin á þessa kynningu Pírata eða leiðtoga Pírata á sjálfum sér. Ég heiti Þorgrímur Gestsson og var beðinn að taka að mér að vera spyrill, utanaðkomandi spyrill. En það sem ég hefur verið að velta fyrir mér eftir að ég fór að heyra af ykkur og ykkar framboði, hver eru grundvallar baráttumál ykkar? Mér skilst að það snúist mikið upplýsingafrelsi og frjálsan aðgang að internetinu. Birgitta, þú kannski byrja. Já, ég get tínt til nokkra hluti því að við erum einmitt alls ekki bara þessi grunngildi þó að interneti skiptir miklu máli í okkar grunnstefnu og aðgengi að því. Þá höfum við líka okkar stefnuskrá beint lýðræði og leiðir til þess að geta í raun og veru tryggt beint lýðræði með fulltrúalýðræðinu. Við erum líka að skoða til dæmis afglæpavæðingu og ætlum að leggja fram aftur þingsályktun þess efnis ef við komumst inn afglæpavæða fíkniefni og við í raun og veru skilgreinum okkur sem hinn pólitíski armur upplýsingabyltingar hinna nýrri. Já, það er náttúrulega það sem ef maður ætti að kafa eins dýpra ofan í þetta þá eru upplýsingar orðnar að einu bara grundvallaratriði okkar samfélags. Án upplýstri ákvörðunartöku ekki hægt að ná neinu fram sem máli skiptir. Þannig að hvað það lítið gegnsæi á stjórnkerfinu, lítið gegnsæi í hagkerfinu og lítil aðkoma fyrir almenning að almennri ákvörðunartöku í raun orðið bara mjög alvarlegt mál. Þannig að við viljum opna á þetta, þannig að almenningur fyrstlega fái upplýsingarnar hvað er að gerast í samfélaginu og geti upplýst sjálft sig. Og síðan að það fái að taka þátt í öllum ákvörðunum sem varða sig sjálft. Þannig að það þýðir raunni að færa meira af ákvörðunartökunna í heimabyggð fólks og færa það nær fólkinu sjálfu. Það sé ekki alltaf bara einhverjir 63 menn sittandi í steinhúsi við Austurvöll sem eru að taka allar ákvörðunir fyrir samfélagið. En þetta náttúrulega ferli. Þetta ekki eitthvað sem gerist yfir nóttu. Þannig að við erum í rauninni að bjóða fram núna með það markmiði að setja þetta ferli af stað, að svona vinda ofan af þessu alræði þingsins og alræði ríkisstjórnarinnar gagnvart almenningi og hreinlega koma fólkinu í eigið vald eða valdið þessu sjálft. Maður fer nú ósjálfrátt að hugsa samt þegar maður talar beint lýðræði og þátttöku almennings í því sem að þessi 63 sjáum núna og ber það kannski saman við þann litla áhuga sem virðist að vera á þessum litlu nýju framboðum með alls konar, merkileg baráttumál. Þetta ekki nema frá innan við 1 og uppi kannski, þið hátt í 4 eða 4%. Ekki erfitt að ímynda sér að almenningur fari almennt að skipta sér á stjórnmálum og gera sig gildandi og mæta á fundi stöðugt og ræða mál? Ég held ekki. Ég held að vandamáli sem við höfum verið að þjást af núna bara í alla tíð í rauninni það ekki að fólk hafi ekki áhuga á því að taka þátt, heldur að það upplifi sig vanmáttugt gagnvart þátttökuferlinu. Það að segja að fólk hefur aldrei verið spurt álits. Fólk fær ekkert að segja sína skoðun. Þannig að fólk getur alveg farið út og gert það, en það verður ekki tekið mark á því. Þannig að ef við opnum á það að fólk fái að taka þátt og fái að hafa sína skoðun, þá kannski verður fólk líklegra til þess að vilja taka þátt. En það líka það mikil bylgja í gangi núna í heiminum og fólk mjög virt til dæmis á internetinu. Þannig voru til dæmis mótmælin í kjölfar hrunsins skipulögð og allir þessi mismunandi hópar og þannig að við viljum alls ekki vanmeta mátt internetsins til þess að fá fólk til þess að gera hluti í raunheimum. Það þannig sem að netið hefur verið nýtt. Við teldum þess að náðum í gegn þau sem vildu fá þjóðaratkvæðagreiðslu IceSave. Sú vinna fór nánast all fram á internetinu. Það sem að okkur finnst mikilvægt að skapa hefðir fyrir því að það borgi sig að eyða tíma í að taka þátt í að móta samfélagi. Og Betri Reykjavík til dæmis mjög góð tilraun í því. Það eina sem vantar upp á þar að tengja þetta betur inn í samfélagið
og ráðstafa einhverju af tekjum Reykjavíkurborgar inn í þetta kerfi, kannski 1% af þeirra rekstrartekjum, þannig að fólk, það blokkarist ekki hugmyndirnar sem að eru teknar fyrir hjá borgarráði það strandi ekki á peningaleysi. Og þannig að við lifum í heimi þar sem að kallar instant gratification mikið hreyfiafl og ef að við getum hjálpa fólki að sjá að tíma þess sé vel varið, en svo fyrsta hugmyndir sem fóru gegnum Betri Reykjavík æðisleg og ég held að margir hafi ekki skilið hvað Betri Reykjavík frábær. Og það var þannig að það var stelpa sem í grunnskóla sem að vildi fleiri vettvangsferðir. Þannig hún kom með þessa tillögu, fékk aðstoð við það og síðan var þetta vinsælasta tillagan í kerfinu og hún var tekin fyrir hjá borgarráði og það var ákveðið að verða við þessu. Og núna njóta öll börn í Reykjavík þess að séu fleiri vettvangsferðir í grunnskólum. Þannig getum við haft áhrif. Þetta snýst ekki alltaf stóra hlutina, heldur þessar hluti sem eru í okkar daglega lífi. Síðan þegar kemur að stóra ákvörðunartökunum, að þá auðvitað eigum við og viljum láta rödd okkar heyrast, eins og til dæmis með flugvöllin í Reykjavík. Það ekki svona ektamál sem öll landsbyggðin ætti að koma að ákvörðunartöku og það ætti að vera upplýst og dagsett? Það varðar landsbyggðin og þar alveg á landsbyggðin algjörlega rétt á því að koma þeirra ákvörðun. En ég kemur á þetta sem varðandi það að ég var á ráðstefnu nýlega með einum af sem sagt höfundum að Betri Reykjavík kerfinu sem búið til í open source. Sem þýðir það og hann benti á það að það eru aðilar allan heim farin að taka upp kóðan og byggja svona beint lýðræðiskerfi inn í sínu löndum og þetta var núna í nýjasta dæmið forseti Eistlands sem kallaði eftir því að væri sett upp slíkt kerfi og það var notað kerfið sem þeir byggu til á Íslandi. Róbert heitir maðurinn sem ég var á ráðstefnu með og hann talar það að það sem virkar það fólkið trúir því að þetta skili einhverju, þá virkar þetta, þá notar fólk það. Leið og fólk og það sem þetta hefur verið tekið og fólki hefur ekki trúað því að þetta skilaði einhverju og það skilaði ekki einhverju, þá hætti fólk að nota það. Þannig að það þarf að tryggja að þetta skili einhverjum árangri, leið og þú býður fólk upp á beint lýðræði, beinna lýðræði sem skilar árangri, sem breytir umhverfi og lífum og högum fólksins, þá tekur fólk það. Það einmitt eitt í þessu að það alltaf tala það að það ekki til nein ný hugmynd, það alltaf hugmyndir frá alls konar fólki og það að allir geti tekið hugmyndir og endurinnið og breytt þeim og bættar svolítið nýtt fyrirbæri sem í rauninni tölvutæknin hefur opnað á. Núna eitt af okkar málefnum höfundaréttur og höfundaréttarmál sem fjallar rosalega mikið það að þegar höfundaréttur var búin til á sínum tíma þá gekk hann út á það að koma veg fyrir það að fólk gæti grætt á verkum annarra. En síðan hefur hann stökkbreyst í gegnum tíðina yfir í það að vera svona skrimsli sem hálfpartinn bara kemur veg fyrir framþróun menningar. Og til dæmis við erum með myndbrot núna sem við getum sýnt sem bara úr mynd sem heitir Everything is a Remix og fjallar að það engin hugmynd nýja nálinni og einmitt það hvað höfundaréttur skaðlegur. Remix, to combine or edit existing materials to produce something new. The term remix originally applied to music. It rose to prominence late last century during the heyday of hip-hop, the first popular music form to incorporate sampling from existing recordings. Early example, the Sugar Hill Gang samples the bass riff from Chic's Good Times in the 1979 hit Rapper's Delight. Now what you hear is not a test, I'm rapping to the beat. And me, the groove, and my friends are gonna try to move your feet. These are the good times. Leave your head. Since then, that same bass line has been sampled dozens of times. Scene, pulling up with Jodeci, blasting up my 15. I got the good life, no stripe, real nice. And I'm a papa, my son Trey. Eu sou velho caderninho de telefone, com o nome e o número de monte de mulher. E ele vai ligar.
Skip ahead to the present and anybody can remix anything, music, video, photos, whatever, and distribute it globally pretty much instantly. You don't need expensive tools, you don't need a distributor, you don't even need skills. Remixing is a folk art, anybody can do it. Yet these techniques, collecting material, combining it, transforming it, are the same ones used at any level of creation. You could even say that everything is a remix. To explain, let's start in England in 1968. Jimmy Page recruits John Paul Jones, Robert Plant, and John Bonham to form Led Zeppelin. They play extremely loud blues music that will soon be known as, wait. Let's start in Paris in 1961. William Burroughs coins the term heavy metal in the novel The Soft Machine, a book composed using the cut-up technique, taking existing writing and literally chopping it up and rearranging it. So in 1961, William Burroughs not only invents the term heavy metal, the brand of music Zeppelin and a few other groups would pioneer, he also produces an early remix. Back to Zeppelin. By the mid-1970s, Led Zeppelin are the biggest touring rock band in America, yet many critics and peers label them as rip-offs. The case goes like this. The opening and closing sections of Bringin' On Home are lifted from a tune by Willie Dixon entitled, not coincidentally, Bringin' On Home. I done bought my ticket, I got my load. The Lemon Song lifts numerous lyrics from Howlin' Wolf's Killin' Floor. I should have quit you long time ago. I should have quit you a long time ago. Black Mountainside lifts its melody from Black Waterside, a traditional arranged by Bert Jansch. Dazed and Confused features different lyrics but is clearly an uncredited cover of the same titled song by Jake Holmes. Oddly enough, Holmes filed suit over 40 years later in 2010. Been dazed and confused for so long, it's not true. I'm dazed and confused, hanging on by a thread. And the big one, Stairway to Heaven, pulls its opening from Spirit's Taurus. Zeppelin toured with Spirit in 1968, 3 years before Stairway was released. Zeppelin clearly copied a lot of other people's material. But that alone isn't unusual. Only two things distinguish Zeppelin from their peers. Firstly, when Zeppelin used someone else's material, they didn't attribute songwriting to the original artist. Most British blues groups were recording lots of covers, but unlike Zeppelin, they didn't claim to have written them. Secondly, Zeppelin didn't modify their versions enough to claim they were original. Many bands knock off acts that came before them, but they tend to emulate the general sound rather than specific lyrics or melodies. Zeppelin copied without making fundamental changes. So these two things, covers, performances of other people's material, and knockoffs, copies that stay within legal boundaries, these are long-standing examples of legal remixing. This stuff accounts for almost everything the entertainment industry produces, and that's where we're headed in part 2. Sportjeppin Nissan Qashqai nú fáanlegur með sparneytinni díselvél. Kynntu þér Nissan Qashqai, vinsælasta sportjeppa á Íslandi með sparneytinni díselvél. BL Sævarhöfða 2. Rotalon. Rotalon, sótthreinsi efnið sem rætt eyðir lykt úr íþróttafatnaði, gerir þvottinn lyktarlausan, vinnur gegn myglusveppi. Eirberg Stórhöfða, eirberg.is. Langalína 15-23, Sjálandi Garðabæ. Fjölskylduvænt hverfi í fallegu umhverfi. Komdu á heimasíðu bygg.is og skoðaðu teikningar. Byggingafélag Gylfa og öryggisvörur, mótaolía og hreinsiefni. Kemi, þekkt fyrir persónulega og góða þjónustu. Til sölu löggjafarvald, selst ódýrt erlendu ríkjasambandi. Allt á að fara. xnei.is. Hver þessara bræðra
með Allianz auka lífeyristryggingu og fær 100% af launum sínum við starfslok. Heimilið mitt, þar alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax, A-hliðar hreingerningalögur, sýnir bjartari hliðar lífsins. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Ef við kannski tökum svona, reynum að ná stærra samhenginu á þessu, að höfundaréttarlögin eins og þau eru í dag, innan þessa nýju veruleika og þessa nýju upplýsingatækni sem internetið ef þú ætlar að framfylgja höfundaréttinu, þá þarf þetta að fara að setja upp veggi. Við Birgitta vorum á Bifröst daginn og það var svona 2/3 í salnum voru laganemar. Og ég spurði hvort að fólk þetta inni, hvort að þeir hefðu halað niður ólöglega efni að netinu. Og þeir ættu allir í salnum upp hönd. Þannig að þú ert með lagaumhverfi sem að engan veginn endurspeglar raunveruleika og allir eru þar í löndurinn glæpamenn ef þú ætlar að framfylgja þessum lögum. Þannig að það ógerlegt. Aftur á móti þarf að tryggja að listamennirnir fái sitt. Og Píratar einmitt eru hlynntir því að þeir hafi engaleyfi á því að hagnast á sínum efni í einhvern takmarkaðan tíma, en það sé ekki bannað að deila menningu og listum, tækni og vísindum. Þannig að fólk getur deilt í frjálst. Og það bara sýnt sig, og fjallar þetta í Economist nýlegri grein, að það eru til viðskiptamódel þar sem þú getur hagnast á þínu efni, þinni sköpun, þó að það sé á samhliða hægt að ná við það ókeypis á internetinu. Þannig að viðskiptamódelin eru til, við þurfum bara að færa okkur inn á þetta byrjaði í dag, Netflix er mjög gott dæmi, við þurfum að færa okkur inn í ný viðskiptamódel sem endurspeglar raunveruleikann á internetinu, raunveruleikann í upplýsingatækninnar. Og þess vegna þurfum við að skapa lögin sem að stuðla að nýja módelinu og í raun og veru þá kannski má segja það að Píratar séu bæði hérlendis og erlendis í samkeppni við tímann og kannski við erum eina fólkið sem að byggja okkur fram til Alþingis sem hefur skilning á þeirri vöntun sem á lögum sem að endurspegla þann veruleika sem við búum við í dag. Það mikla breytingar, engum hefði óra fyrir að hvernig Facebook í dag og allar þær persónu upplýsingar sem þar eru misnotaðar. Þær eru bæði misnotaðar af fyrirtækjum og þær eru misnotaðar af ríkisstjórnum. Einmitt út af því að þessi fyrirtæki sem eru tengt höfundarétti hafa verið að setja upp veggi og leiðir sem að síðan ríkisstjórnir byggja upp á. Og það þessi veruleiki sem við erum að reyna að vekja athygli á og bregðast við með lagasetningu. Þið teljið sem sagt að það séu til leiðir til þess að viðhalda algjöru frelsi á netinu, en samt sem áður að þeir sem að standa bak við hugverkin að þeir fái samt sem áður sitt. Já. Það staðreyndir sem hefur verið sýnt. Já, það sem meira að það búið að sýna mjög vel fram á það, jafnvel bara stærðfræðilega, að það ómögulegt að framfylgja núverandi höfundaréttarlögum án þess að fara bara út í beinar árásir á friðhelgi einkalífsins. Það að segja að öll fjarskipti allra þurfa að liggja undir eftirliti stöðugt. Það þarf að fylgjast með öllum fjarskiptum alltaf. Og það í þeim tilgangi að ef einhverju senda kvikmynd eða lag eða jafnvel bók í gegnum netið, að þá sé hægt að grípa það. En ég mjög fáfróður þetta, það væri hægt. Það senda handrit milli staða að það hægt að grípa það og hala því niður. Tæknilega séð þá væri það kannski hægt í einhverjum tilfellum. Að vísu það tölfræðilegar ástæður fyrir því að það myndi aldrei virka fullkomlega. En svo að auki, það þarf ekki annað en að dulkóða tenginguna til þess að koma algjörlega í veg fyrir það. Og þessi dulkóðun það sem gerir rafræn viðskipti möguleg. Það að nota heimabanka, það að versla á Amazon eða hvernig sem það og leið og við leifum þessu dulkóðun, þá ekki lengur hægt að stunda þetta eftirlit. En frelsið, algjört frelsi, leiðir að mati margra, ekki síst kannski okkar eldri, til þess að alls konar ósómi fær þá að þrífast. Ég skil hvað það fær. Við höfum algjört frelsi til að tala okkur á milli, en ef þú kærir mig fyrir meiðyrði, þú getur gert það. Þá lögum þarf að laga, en fólk þarf náttúrulega að standa skil á því og verja það þá fyrir rétti, hvernig það hefur tjáð sig, mögulega þá ósannindi og sannindi þetta verið. Þannig að, þú veist,
Internetið bara þessi miðl, internetið tækni til að miðla upplýsingum, við erum ekki að tala algjört frelsi. En margir óttast það einmitt að það verði klámið, ofbeldisklám og allt þetta verði ill eða óviðráðanlegt ef verður hægt að berjast gegn því með einhverjum hætti. Hvernig sjáu þið það fyrir ykkur? Það sem að gerist á netinu rauninni bara endurspeglunin á samfélaginu sem við lifum í. Þannig að þegar það er ofbeldisfullt klám á netinu eða fólk að stunda netspilun eða fjárhættuspil á netinu, þá það í rauninni ekki gera annað en það að tjá sinn vilja. Það að gera það sem það myndi annars vilja gera, þó svo að interneti væri ekki til staðar. Þannig ef við reynum alltaf að refsa internetinu eða búa til einhvers konar ramma utan netið, þá erum við ekkert annað en að gera hann að fela vandan á sama hátt og það að berjast gegn fíknefnum og hafa það ólöglegt ekkert annað að gera hann að fela vandan. Við þurfum að sætta okkur við það að fólk mun alltaf gera það sem það vill gera. Það mun bara þurfa að finna nýjar og skemmtilegar leiðir framhjá. Lausnir eru meðal annars forvarnir, en það líka það að sem sagt, ríkið getur náttúrulega bara farið í með forvarnarstarf og auglýst fyrir foreldrum að það eru í boði hjá öllum símafyrirtækjunum netsíur sem það getur sett á sitt heimilisnet eða sínar tölvur og það getur hækkað upp stíð á síuninni til þess að tryggja það að börnin þeirra ekki af afrá netinu og lendi á einhverju ofbeldisklami. En svo það náttúrulega líka þannig, sko, ég á hérna stráka, eitt sem 21 og annar sem 12 ára. Ég fylgist vel með hvað minn 12 ára að gera, það mitt hlutverk sem foreldri, 12 annars í sameiginlegu rými og ég ræði mjög reglulega við hann sem sagt, bara það sem þarf að tala sem ábyrgð foreldra. Inn í skólakerfinu líka hægt að hafa samræður hvað ber að varast og það til dæmis þannig að það voru forrit, deiliforrit fyrir nokkrum árum síðan, kannski 10 árum síðan sem heit LimeWire, þar sem var alls konar dót sett inn í fælana þannig að krakkar voru óvart að sjá einmitt klám. Það ekki þannig í dag og ef maður kennir til dæmis börnunum sínum út í að torrenta allir, það bara þannig og torrenta ekki endilega neikvætt, margt af efnunum sem torrentað með svokallega CSC sem gerir það heimilt að ná sér í efni og deila þeim með öðrum. Og ef maður kennir börnunum sínum að þau þurfa alltaf að skoða pakkana sem þau eru að fara að opna áður en þau opna þá, það til dæmis ein leið. Við þurfum bara að hætta að vera með lifa í einhverju samfélagi þar sem við erum alltaf að ljúga sjálfum okkur veruleikann. Veruleikinn til dæmis varðandi fíkniefni sá að við erum búin að stigmatera alla þá sem eru fíkniefna neytendur og sérstaklega fíklarnir sem annars flokks samfélagsþegna og það sem sagt, orðræðan fólk sem á við fíkniefna vandamál að stríða svona sambærileg og hvernig var að tala alkohólista fyrir svona 50 árum þar sem það var annars flokks samfélagsþegna. Það hefur breyst. Nú þurfum við að fara í átak að breyta því hvernig við tölum og glímum við heilbrigðisvandamál. Þetta á ekki að vera inn í glæpa kategóríunni. Það myndi létta miklu fyrir lögregluna þurfa ekki að vera að einblína á eitthvað sem heilbrigðisvandamál. Það kannski að kíkja á annar myndbrot úr Everything is a Remix bara svona til þess að klára þess að höfundaréttarumræðu. Já, endilega. The act of creation is surrounded by a fog of myths. Myths that creativity comes via inspiration, that original creations break the mold, that they're the products of geniuses, and appear as quickly as electricity can heat a filament. But creativity isn't magic. It happens by applying ordinary tools of thought to existing materials. And the soil from which we grow our creations is something we scorn and misunderstand, even though it gives us so much, and that's copying. Put simply, copying is how we learn. We can't introduce anything new until we're fluent in the language of our domain, and we do that through emulation. For instance, all artists spend their formative years producing derivative work. Bob Dylan's first album contained 11 cover songs. Richard Pryor began his stand-up career doing a not very good imitation of Bill Cosby. And Hunter S. Thompson retyped The Great Gatsby just to get the feel of writing a great novel. Nobody starts out original. We need copying to build a foundation of knowledge and understanding. And after that, things can get interesting.
After we've grounded ourselves in the fundamentals through copying, it's then possible to create something new through transformation, taking an idea and creating variations. This is time-consuming tinkering, but it can eventually produce a breakthrough. James Watt created a major improvement to the steam engine because he was assigned to repair a Thomas Newcomen steam engine. He then spent 12 years developing his version. Christopher Latham Scholes modeled his typewriter keyboard on a piano. This design slowly evolved over 5 years into the QWERTY layout we still use today. And Thomas Edison didn't invent the light bulb. His first patent was improvement in electric lamps, but he did produce the first commercially viable one after trying 6,000 different materials for the filament. These are all major advances, but they're not original ideas so much as tipping points in a continuous line of invention by many different people. But the most dramatic results can happen when ideas are combined. By connecting ideas together, creative leaps can be made, producing some of history's biggest breakthroughs. Johann Gutenberg's printing press was invented around 1440, but almost all its components had been around for centuries. Henry Ford and the Ford Motor Company didn't invent the assembly line, interchangeable parts, or even the automobile itself, but they combined all these elements in 1908 to produce the first mass-market car, the Model T. And the internet slowly grew over several decades as networks and protocols merged. It finally hit critical mass in 1991 when Tim Berners-Lee added the World Wide Web. These are the basic elements of creativity: copy, transform, and combine. And the perfect illustration of all these at work is the story of the devices we're using right now. So let's travel back to the dawn of the personal computer revolution and look at the company that started it all. Xerox. Xerox invented the modern personal computer in the early 70s. The Alto was a mouse-driven system with a graphical user interface. Bear in mind that a popular personal computer of this era was operated with switches, and if you flipped them in the right order, you got to see blinking lights. The Alto was way ahead of its time. Eventually, Apple got a load of the Alto and later released not one, but 2 computers with graphical interfaces, the Lisa and its more successful follow-up, the Macintosh. The Alto was never a commercial product, but Xerox did release a system based on it in 1981, the Star 8010. 2 years before the Lisa, 3 years before the Mac. It was the Star and the Alto that served as the foundation for the Macintosh. The Xerox Star used a desktop metaphor with icons for documents and folders. It had a pointer, scroll bars, and pop-up menus. These were huge innovations, and the Mac copied every one of them. But it was the first combination it incorporated that set the Mac on a path towards long-term success. Apple aimed to merge the computer with the household appliance. The Mac was to be a simple device, like a TV or a stereo. This was unlike the Star, which was intended for professional use and vastly different from the cumbersome command-based systems that dominated the era. The Mac was for the home, and this produced a cascade of transformations. Firstly, Apple removed one of the buttons on the mouse to make its novel pointing device less confusing. Then they added the double click for opening files. The Star used a separate key to open files. The Mac also let you drag icons around and move and resize windows. The Star didn't have drag and drop. You moved and copied files by selecting an icon, pressing a key, then clicking a location. And you resized windows with a menu. The Star and the Alto both featured pop-up menus, but because the location of these would move around the screen, the user had to continually reorient. The Mac introduced the menu bar, which stayed in the same place no matter what you were doing. And the Mac added the trash can to make deleting files more intuitive and less nerve-wracking. And lastly, through compromise and clever engineering, Apple managed to pare the Mac's price down to $2,500. Still pretty expensive, but much cheaper than the $10,000 Lisa or the $17,000 Star. But what started it all was the graphical interface merged with the idea of the computer as household appliance. The Mac is a demonstration of the explosive potential of combinations. The Star and the Alto, on the other hand, are the products of years of elite research and development. They're a testament to the slow power of transformation. But of course, they too contain the work of others. The Alto and the Star are evolutionary branches that lead back to the NLS system, which introduced Windows and the mouse.
to Sketchpad, the first interactive drawing application, and even back to the Memex, a concept resembling the modern PC decades before it was possible. Ertu með stjörnur í augunum? xnei.is Texasborgarar, nú það lambaborgari, 140 gramma borgari úr íslensku lambalæri með bernes, djúpstektum laukringjum og frönskum, aðeins 1390 krónur. Texasborgarar, Grandagarði 11, texasborgarar.is. Páskahumarinn fæst í fiskikonginum Sogavegi 3. Stórhumar, minnihumar, heillhumar. Gerðu vel við þig páskana. Fiskikongurinn, Sogavegi 3. Mediflow. Mediflow vassfyllti heilsukottin, minnkar verki í hálsi og eykur svefngæði. Fylltur með vatni eftir þörfum hvers og eins. Frí sending og 1 árs skilaréttur í vefverslun. Eirberg Stórhöfða, eirberg.is. Mikið úrval af glæsilegum kjólum og fatnaði í stórum stærðum. Sendum frítt land allt. Skoðaðu úrvalið á curvy.is. Langalína 15-23, Sjálandi Garðabæ. Fjölskylduvænt hverfi í fallegu umhverfi. Komdu á heimasíðu bygg.is og skoðaðu teikningar. Byggingafélag Gylfa og smurolía, gírolía, rúðuvökvi og teflonbón. Kemi, þekkt fyrir persónulega og góða þjónustu. Fáir bílaframleiðendur treysta bílum sínum jafnvel og Hyundai, sem býður 5 ára ábyrgð og ótakmarkaðan akstur með öllum nýjum Hyundai bílum. Upplifðu nýja tíma með Hyundai. Hyundai Kauptúni 1. BG ræstir á hverjum degi fjöldan allan af fyrirtækjum, stórum sem smáum. Láttu fagmenn sjá þrifin í þínu fyrirtæki. Það hagkvæmar en þig grunar. BG, við tryggjum þér hreinni framtíð. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Netið og tölvur ekki allt. Eru Píratar eins eða forramálaflokkur eða hafið þið myndað ykkur skoðanir á fleiri og mikilvægum þjóðfélagsmálum? Vöxtur atvinnulífsins, það myndi ég segja að væri málana í dag. Og hvernig viljið þið bregðast við því? Fleiri álver eða? Nei, sko við erum nefnilega hluti í dag af hagkerfi sem á næsta kjörtímabili verður 5. stærsta hagkerfi heimsins á eftir Bandaríkjunum, Kína, Japan og Indlandi. Við okkur frjálst að nýta þetta hagkerfi. Það verður orðið 4,2 milljarðar dollara og þetta hagkerfi heitir internetið. Já. Og það að vaksa núna eitthvað yfir 10% hagvöxtur á því á hverju ári. Það í dag samkvæmt McKinsey skýrslunum internetið það 20% af hagvexti þróaðra hagkerfa og 75% af því í hefðbundnum iðnaði. Þannig að það sem við erum að tala að það alls konar smáiðnaður út allt í samfélaginu og ef maður lítur á tölfræðina þá eru 99% fyrirtækja á Íslandi annaðhvort örfyrirtæki eða lítil eða meðalstór fyrirtæki sem þýðir að þau eru með tiltölulega fáa starfsmenn og þau eru uppistaðan í hagkerfinu. Þessi svona stóriðja að framleiða kannski milli 20 og 25% af útflutningstekjum en 75% þá að koma frá þessum litlu aðilum og alltaf verið að einblína á stóriðina eins og það sé einhvers konar lausn á öllum vandamálum. Staðreyndin svo að stóriðan hefur verið að gera okkur mikið ógagn bæði í varðandi skaðsemi á náttúrunni en líka það að stærsta stóriði allar tíma var bankakerfið og það hrundi líka með þessum hrikalu ósköpum. Ef við myndum einblína frekar á
þessi litlu fyrirtæki sem eru með svona sveigjanlega sérhæfingu sem geta brugðist við breytingum á markaðsaðstæðum með miklu meiri hraði heldur en stóru fyrirtækin, þá getum við farið að stækka kökuna mun hraðar. Og við gerum það með því að í fyrsta lagi gera það miklu auðveldara að stofna fyrirtæki og reka lítil fyrirtæki, en líka að hreinlega greiða aðganginn að alþjóðlegum mörkuðum. Og það gerum við meðal annars með því að koma þeim öllum inn á netið. Lykillinn til þess að geta nýtt netið að skapa netvænt lagaumhverfi. Þetta er það sem að Brad Burnham fyrir Union Square Ventures fagfjárfesti í New York talaði hélt erindi á iðnþingi núna í síðasta mánuði sem Samtök iðnaðarins stóðu fyrir. Og hann benti á að það verið að þrengja að viðskiptatækifærum á internetunum með alls konar lagasetningu sem að takmarkar hvað þú getur gert á internetunum, takmarkar þessi tækifæri. Bæði þetta að gerast í Bandaríkjunum og í Evrópu. Ísland aftur á móti hefur verið að fara í hina áttina. Birgitta, hún lagði fram þingsályktunartillögu núna 2010 sem að voru það að Ísland skapaði sér sérstöð varðandi upplýsing og tjáningarfrelsi. Þetta er það sem fagfjárfestar horfa í dag og eru að bíða. Við erum búin að tala við tæknifyrirtæki á Íslandi og þau segja, við spyrum hvernig fáum við fjárfesta til þess að fjárfesta hérna á Íslandi. Og þau segja að leið og ég get, við getum sannfært fjárfestan okkar erlendis það að þessi stefna verði haldið áfram. Að halda áfram með þessa stefnu upplýsing og tjáningarfrelsi á Íslandi. Skapa þá sérstöð hér með lögum. Að þá getum við tekið upp síman og hringt í okkur fjárfest og spurt hvað eru $1 million okkar. Þetta er það sem vantar og við horfum á með McKinsey-skýrslunum Ísland, bara Ísland, að þá segja að við erum í þessum vítahring að það vantar fjárfestingu. Og þess vegna fer vöxtur atvinnulífsins ekki af stað, en vöxtur atvinnulífsins hann fer ekki af stað, að það vantar fjárfestingu. Þannig leið og við sýnum fram á það, við ætlum að fara þess átt í að skapa netvænt lagaumhverfi á Íslandi, þá kemur fjárfestingin, vöxtur atvinnulífsins fer af stað. Fyrirtækin fara að vaksa, þau fara að ráða fleiri starfsmann og nota bene fyrirtæki sem nýta sér internetið að miklu leyti þeir vaksa, þetta er samkvæmt McKinsey-skýrslunum internetið, vaksa 2-falt hraðar, ráða 2-falt meira fólk og flytja 2-falt meira út. Þannig að þetta er vaxtarbrodurinn, þetta er stóra tækifæri í uppvexti hagkerfisins, í uppvexti atvinnulífsins á Íslandi. En svo langar mig líka kannski að útskýra hvernig við sjáum fyrir okkur að vinna á Alþingi. Við byggjum svolítið á reynslunni minni, þess vegna ákvað ég að bjóða mig fram aftur í 4 ár, en það verða vonandi síðustu 4 ár minni á Alþingi út af því að áhengin að vera lengi inn á Alþingi. Maður verður samdögnakerfinu og maður hættur að vera í tengslum við það sem er að gerast fyrir utan. En ég hef unnið svolítið þannig að ég hef reynt að fá alla þingmenn með að mál úr öllum flokkum og ekki bara fá það með, heldur láta sem máli varða. Og þá er þess vegna sem að mér tókst að ná þessari þingsályktun í gegnum þingið. Hún var samþykkt einróma sem er einstakt út í að þetta þarna var ég frá minnsta flokknum og mér tókst að fá samþykta stefnu mótandi þingsályktun. Og ekki bara það að hún var samþykkt einróma, heldur tók ráðuneytið sem fékk þetta í fangið og við erum að tala að breyta lögum í 4 ráðuneytum, þar á meðal meiðyrðalöggjöf, upplýsingalöggjöf, heimildarverndarlöggjöf og byggja hana þannig að það sé besta mögulega löggjöf sem er hægt að hafa í heiminum sem fungerar. Og það, yfirleitt að tala það að þingræði sé mjög lítið. Það er það sem ég og fleiri höfum verið að beita okkur mjög fyrir að breytast inn á Alþingi. Okkur finnst mjög mikilvægt að fólk hafi betra aðgengi að þingstarfunum, að það skilji betur og fylgist betur með starfum okkar. Það er það sem ég hef verið að reyna að gera og það er það sem ég veit að Píratar muni gera út af því að við erum öll nákvæmlega á sömu blaðsíðunum með þetta. Já, því að við erum á síðustu sekundunum núna, þá langar mig til að inn ykkur eftir afstöðu Pírata til mála eins og heilbrigðismála, skólamála og samfélagsmála. Hvað afstöðu hafið þið í því? Stutta svarið er að það má alltaf spyrja hvernig getum við bætt meiri upplýsingum inn í þetta ferli. Heilbrigðiskerfið þjóðast rosalega mikið upplýsingaskorti. Það er ótrúlega mikið af ótrúlega dýrum framkvæmdum eiga sér staðar. Það er rosalega mikið af flóknum ferlum og það hvað þetta er illa kortlagt gerir það verkum að það er svo inn í kerfinu.
saman með menntakerfið. Við þurfum að gefa fólki betri tól til að skilja það hvað í gangi. En svo líka eins og við varum til menntakerfi, það eitt sem maður getur lagað til dæmis strax og ég veit að það vilji fyrir því hjá félag bókaútgefenda eða það hugmynd sem kom frá þeim í raun og veru varðandi kostnað á námsefni. Núna hafa skiptabókamarkaðin gert það verkum að það hefur engin efni á að búa til gott og vanda námsefni út í að enginn fær peninga. Þannig að ef það hægt að setja flatt gjald þar sem að efni rafrænt og kannski borga 20.000 krónur fyrir önnina í námsefni, það eitthvað sem við getum gert strax. Við erum ekki bara að koma heildstæða menntastefnu en það eigum við að gera það saman sem þjóð. En grunnstefna Pírata segir meira sjálfræði, einstaklingurinn eigi að fá að taka ákvarðanir sem hann varða og þá á sjálfsögðu líka við nemendur. Og niðurstaðan þá kannski sú að þráttur allt séu tölvurnar og netið málana og við erum rétt að byrja að ræða þau mál og vonandi verður því haldið áfram og ég þakka ykkur fyrir komuna. Takk fyrir. The genes in our bodies can be traced back over 3.5 billion years to a single organism, Luca, the last universal common ancestor. As Luca reproduced, its genes copied and copied and copied and copied. Sometimes with mistakes, they transformed. Over time, this produced every one of the billions of species of life on Earth. Some of these adopted sexual reproduction, combining the genes of individuals, and altogether, the best adapted life forms prospered. This is evolution. Copy, transform, and combine. And culture evolves in a similar way, but the elements aren't genes, they're memes, ideas, behaviors, skills. Memes are copied, transformed, and combined. And the dominant ideas of our time are the memes that spread the most. This is social evolution. Copy, transform, and combine. It's who we are, it's how we live, and of course, it's how we create. Our new ideas evolve from the old ones. But our system of law doesn't acknowledge the derivative nature of creativity. Instead, ideas are regarded as property, as unique and original lots with distinct boundaries. But ideas aren't so tidy. They're layered, they're interwoven, they're tangled. And when the system conflicts with the reality, the system starts to fail. For almost our entire history, ideas were free. The works of Shakespeare, Gutenberg, and Rembrandt could be openly copied and built upon. But the growing dominance of the market economy, where the products of our intellectual labors are bought and sold, produced an unfortunate side effect. Let's say a guy invents a better light bulb. His price needs to cover not just the manufacturing cost, but also the cost of inventing the thing in the first place. Now let's say a competitor starts manufacturing a competing copy. The competitor doesn't need to cover those development costs, so his version can be cheaper. The bottom line, original creations can't compete with the price of copies. In the United States, the introduction of copyrights and patents was intended to address this imbalance. Copyrights covered media, patents covered inventions. Both aim to encourage the creation and proliferation of new ideas by providing a brief and limited period of exclusivity, a period where no one else could copy your work. This gave creators a window in which to cover their investment and earn a profit. After that, their work entered the public domain, where it could spread far and wide and be freely built upon. And it was this that was the goal, a robust public domain, an affordable body of ideas, products, arts, and entertainment available to all. The core belief was in the common good, what would benefit everyone. But over time, the influence of the market transformed this principle beyond recognition. Influential thinkers proposed that ideas are a form of property, and this conviction would eventually yield a new term, intellectual property. This was a meme that would multiply wildly, thanks in part to a quirk of human psychology known as loss aversion. Simply put, we hate losing what we've got. People tend to place a much higher value on losses than on gains, so the gains we get from copying the work of others don't make a big impression. But when it's our ideas being copied, we perceive this as a loss and we get territorial.
For instance, Disney made extensive use of the public domain. Stories like Snow White, Pinocchio, and Alice in Wonderland were all taken from the public domain. But when it came time for the copyright of Disney's early films to expire, they lobbied to have the term of copyright extended. Artist Shepard Fairey has frequently used existing art in his work. This practice came to a head when he was sued by the Associated Press for basing his famous Obama Hope poster on their photo. Nonetheless, when it was his imagery used in a piece by Baxter Orr, Fairey threatened to sue. And lastly, Steve Jobs was sometimes boastful about Apple's history of copying. We have, always been shameless about stealing great ideas. But he harbored deep grudges against those who dared to copy Apple. I'm going to destroy Android because it's a stolen product. I'm willing to go thermonuclear war on this. When we copy, we justify it. When others copy, we vilify it. Most of us have no problem with copying, as long as we're the ones doing it. So with a blind eye toward our own mimicry and propelled by faith in markets and ownership, intellectual property swelled beyond its original scope, with broader interpretations of existing laws, new legislation, new realms of coverage, and alluring rewards. In 1981, George Harrison lost a $1.5 million case for subconsciously copying the doo-wop hit He's So Fine in his ballad, My Sweet Lord. Prior to this, plenty of songs sounded much more like other songs without ending up in court. Ray Charles created the prototype for soul music when he based I Got a Woman on the gospel song It Must Be Jesus. There's a man, be Jesus, going around, be Jesus, taking names, be Jesus, oh Lord. Say I got a woman, way over town, good to me, oh yeah. Starting in the late 90s, a series of new copyright laws and regulations began to be introduced, and many more are in the works. The most ambitious in scope are trade agreements. Because these are treaties and not laws, they can be negotiated in secret, with no public input and no congressional approval. In 2011, ACTA was signed by President Obama, and the Trans-Pacific Partnership Agreement, currently being written in secret, aims to spread even stronger U.S.-style protections around the world. Of course, when the United States itself was a developing economy, it refused to sign treaties and had no protection for foreign creators. Charles Dickens famously complained about America's bustling book piracy market, calling it a horrible thing that scoundrel booksellers should grow rich. Patent coverage made the leap from physical inventions to virtual ones, most notably software. But this is not a natural transition. A patent is a blueprint for how to make an invention. Software patents are more like a loose description of what something would be like if it actually was invented. And software patents are written in the broadest possible language to get the broadest possible protection. The vagueness of these terms can sometimes reach absurd levels. For example, information manufacturing machine, which covers anything computer-like, or material object, which covers pretty much anything. The fuzziness of software patents boundaries has turned the smartphone industry into one giant turf war. 62% of all patent lawsuits are now over software. The estimated wealth lost is $500 billion. The expanding reach of intellectual property has introduced more and more possibilities for opportunistic litigation, suing to make a buck. Two new species evolved whose entire business model is lawsuits: sample trolls and patent trolls. These are corporations that don't actually produce anything. They acquire a library of intellectual property rights, then litigate to earn profits. And because legal defense is hundreds of thousands of dollars in copyright cases and millions in patents, their targets are usually highly motivated to settle out of court. The most famous sample troll is Bridgeport Music, which has filed hundreds of lawsuits. In 2005, they scored an influential court decision over this 2-second sample. That's it. And not only was the sample short, it was virtually unrecognizable.
This verdict essentially rendered any kind of sampling, no matter how small, infringing. The sample-heavy musical collages of hip-hop's golden age are now impossibly expensive to create. Now, patent trolls are most common back in that troubled realm of software. And perhaps the most inexplicable case is that of Paul Allen. He's one of the founders of Microsoft, he's a billionaire, he's an esteemed philanthropist who's pledged to give away much of his fortune, and he claims basic web features like related links, alerts, and recommendations were invented by his long-defunct company. So the self-proclaimed idea man sued pretty much all of Silicon Valley in 2010, and he did this despite no lack of fame or fortune. So to recap, the full picture looks like this. We believe that ideas are property, and we're excessively territorial when we feel that property belongs to us. Our laws then indulge this bias with ever-broadening protections and massive rewards. Meanwhile, huge legal fees encourage defendants to pay up and settle out of court. It's a discouraging scenario, and it begs the question, what now? The belief in intellectual property has grown so dominant, it's pushed the original intent of copyrights and patents out of the public consciousness. But that original purpose is still right there in plain sight. The Copyright Act of 1790 is entitled An Act for the Encouragement of Learning. The Patent Act is to promote the progress of useful arts. The exclusive rights these acts introduced were a compromise for a greater purpose. The intent was to better the lives of everyone by incentivizing creativity and producing a rich public domain, a shared pool of knowledge open to all. But exclusive rights themselves came to be considered the point, so they were strengthened and expanded. And the result hasn't been more progress or more learning, it's been more squabbling and more abuse. We live in an age with daunting problems. We need the best ideas possible, we need them now, we need them to spread fast. The common good is a meme that was overwhelmed by intellectual property. It needs to spread again. If the meme prospers, our laws, our norms, our society, they all transform. That's social evolution, and it's not up to governments, or corporations, or lawyers. It's up to us.